Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Sandro Piccioni Coaching. Gracias por estar ahí en esta receta que vamos a ver hoy. Has elegido un paquete que, bueno, espero que realmente te guste. Vamos a estar hablando en esta receta hoy de un helado soft, base clásica, neutra, y le vamos a dar algunos pequeñitos ajustes pues para que puedas tener opciones. Te voy a dejar en el PDF la descripción, así que bueno, aquí hoy te vamos a estar mostrando qué es lo que vamos a hacer. No te lo pierdas. Bueno, a veces me gusta, digamos, contarles un poquito, porque hay gente que le gusta trabajar con leche fresca y hay gente que le gusta trabajar con agua filtrada y con leche en polvo. Ustedes pueden elegir, dependiendo la zona, el país en donde estén, leche en polvo descremada o entera, ¿sí? Las que más les gusten, las que más conveniente les quede en su país. Así que bueno, les voy a mostrar básicamente qué es lo que vamos a hacer hoy. Vamos a preparar un poquito de leche. ¿Cómo la vamos a hacer? ¿Cuál es digamos, la recomendación básica? Vamos a utilizar 130 gramos de leche en polvo. En este caso yo elegí una leche en polvo descremada. Vamos a preparar 1 litro de leche. En este caso yo voy a hacer 2 litros, así que voy a poner 260 gramos. Pero recuerden, la receta de la leche, para que quede estructurada con la misma composición que la leche fresca, tiene que ser 130 gramos y 900 gramos de agua. Entonces vamos a pesar. En este caso yo dije que iba a ser 2 litros. Muy bien. Ahora vamos a poner un poquito de agua para hacer el litro. Bueno, muy bien, yo entonces traje aquí un poquito de agua filtrada. Ya tenemos los 130 gramos aquí y lo que vamos a hacer, vamos a poner tara en 0 y vamos a poner los 900 de agua que se necesita. Con esto vamos a estar haciendo 1 litro de leche. Dije 2 al principio del video, pero vamos a estar haciendo 1 litro nada más. Bueno, muy bien. Me faltó un poquito más. Muy bien, ya estamos casi. Perfecto. Ya estamos en los 900. Entonces, lo que vamos a hacer ahora es que vamos a batir muy bien. Entonces ya tenemos preparado 1 litro de leche, que lo hicimos con 130 gramos de leche en polvo y 900 de agua. Lo que vamos a hacer es que vamos a dejarla madurar, como siempre, un poquito dentro del refrigerador para que esté lista. Mientras tanto, vamos a empezar con la receta. Bueno, muy bien. ¿Por qué hicimos esto de preparar con el agua filtrada y la leche en polvo la leche? Es para simplemente mostrarles cuál es la capacidad. Hay personas que van a hacer pocas mezclas, 3 litros, o a veces hay personas que trabajan 30 litros, 50, 60 litros, entonces no tienen el espacio de refrigeración, teniendo filtros para el agua, teniendo la leche en polvo bien almacenada. Es una forma de poder hacer cualquier cantidad de producto que ustedes quieran. Así que bueno, una vez que ya dejamos el refrigerador reposar, ahora lo que vamos a hacer es que les voy a hablar un poquito de cómo va a ser esta receta, cuáles van a ser los ingredientes que intervienen y paso a paso les voy a ir mostrando. Por ejemplo, la leche fresca son 670 gramos, vamos a hacer leche en polvo
descremada 40 gramos y vamos a añadir azúcar 130 gramos, dextrosa 50, crema de leche 100 y 3 gramitos de CMC. Así que vamos a pasar a preparar los líquidos por un lado y vamos a hacerlos en polvos por el otro. Y les voy a dar algunas recomendaciones de por qué vamos a hacer estas combinaciones primero. En algunos momentos, cuando estemos trabajando, podemos pensar en que el CMC es un poquito difícil. Por eso les voy a mostrar aquí esta balancita que ustedes pueden observar que tiene una tara decimal. Lo que hace es que sea demasiado precisa al momento de pesar el CMC. Así que, bueno, vamos a empezar con ella. Vamos a poner aquí. Vamos a poner la tara en 0 y vamos a ir en búsqueda del CMC. La receta dice que vamos a poner 3 gramos de CMC, entonces es importante que estemos bien justos. ¿Por qué elijo este tipo de balanza? Porque ustedes van a ver lo que sucede ahora al momento de añadir el CMC con ella, la forma en que ella marca el peso. ¿Sí ven qué precisa que es ella al momento de medir? Muy bien, ustedes pueden estar viendo ahí que son 3 gramos exactamente de polvo CMC. Ahora vamos a pasar al siguiente ingrediente, que la receta dice que son, azúcar 130 gramos, leche en polvo descremada 40, dextrosa 50. Así que vamos a pasar por el siguiente, que es la leche en polvo descremada, que son 40 gramos. Vamos a poner 40 gramos. Vamos a poner la tara en 0 y vamos a poner leche en polvo descremada 40 gramos. Esto forma parte de la estructura de sólidos. Lo que ustedes pueden ver aquí es simplemente cómo vamos a ir integrando. El CMC tiene distintas formas. Si ustedes lo quieren integrar, lo pueden hacer de diferentes maneras. Algunas personas lo hacen con el agua, hidratándolo, otras lo hacen con el azúcar. Yo en este caso lo vamos a hacer hoy con el azúcar. Fíjense la precisión que tiene esta balancita. Ahí tenemos los 40 gramos. El segundo ingrediente. Ahora vamos a ir en búsqueda de los 50 gramos de dextrosa. ¿Sí? Y entonces esto es muy preciso, pero es muy importante, porque la diferencia que marca la diferencia es hacer los pesos de los ingredientes sólidos lo más exacto posible. Muy bien, entonces la dextrosa dice que va a 50 gramos. ¿Por qué le vamos a poner dextrosa a esta base de helado soft? Es muy importante destacar que la dextrosa tiene un punto de congelamiento diferente. Tanto el pod como el pack, que es el poder endulzante, el poder anticongelante, es básico, es fundamental incorporarla. ¿Por qué? Por ese tipo de razones. Hace un producto más cremoso, a veces no hace falta subir con ella demasiado, digamos, cuando hablo de la crema de leche, no hace falta subir más cantidad, sino simplemente añadimos dextrosa por esa razón. Aporta también cremosidad al helado y ya lo van a ver cómo queda. Entonces, por este lado tenemos el CMC, la leche en polvo, la dextrosa. Ahora vamos a ir en búsqueda del azúcar. Sacarosa. Vamos a poner 130 gramos. Muy bien, entonces ya con esto llegamos el último ingrediente sólido. Ahí vamos llegando. Muy bien. Tenemos que tratar de estar lo más exacto posible con cada una de las medidas.
para hacer que la receta quede perfectamente bien balanceada. Entonces, bueno, vamos a corroborar lo que estuvimos haciendo y vamos a explicar los por qué. 130 gramos de azúcar, 50 de dextrosa, 40 gramos de leche en polvo y 3 gramitos de CMC. ¿Sí? ¿Qué vamos a hacer ahora? Vamos a preparar la leche y vamos a preparar la crema. La crema dice 100 gramos y la leche dice 670. Entonces, lo que vamos a hacer es lo siguiente. Podemos hacerlo en una jarra tapada, así como esta, o podemos hacerlo en un balde como este que acabo de mostrar, que hicimos la leche, que ya se está refrigerando. De cualquier manera, siempre les recomiendo hacer con algo que tenga tapa. Yo en este caso voy a utilizar esta jarra. Entonces vamos a poner la tara en 0 y vamos a ir a buscar este tipo de producto que es, digamos, en frío, ¿no es cierto? El estabilizador podemos hacerlo en frío o en caliente, pero en este caso lo vamos a hacer en frío. ¿De qué manera lo vamos a hacer? Bueno, muy sencilla. Vamos a pesar primero los líquidos, vamos a poner los 670 de leche. Muy bien, ya estamos ahí. Ahora lo que vamos a hacer es que vamos a añadir la crema de leche. Muchas veces encontramos en algunos países que la crema de leche tiene un 28%, 30%, 36%. Mientras que estemos entre esos rangos, 28 mínimo, 36, hay gente que busca y encuentra de 40. Bueno, no hay problema. Se puede llegar a comportar igual por la cantidad que le estamos poniendo. Así que vamos a poner ahora 100 gramitos. Muy bien, ya casi llegamos. Ahí estamos. Bueno, vamos a limpiar un poquito acá, que quedó la gordura. Bueno, una vez que tenemos los líquidos, lo que vamos a hacer, lo que deberíamos haber hecho es poner el azúcar y el CMC para que queden bien mezclados. Entonces, ¿qué hacemos? Incorporamos el azúcar, ¿sí? Y vamos poniendo primero el CMC aquí. Y lo que vamos a hacer con él es que una vez que tenemos los dos bien mezclados, bien hidratados, porque la humedad del azúcar nos permite que se integre bien el CMC y de esa manera lo podamos incorporar en los líquidos. Tanto sea en agua, como les dije, en algún momento lo podemos hacer, como de esta manera que lo estoy haciendo yo, incorporar para que se hidrate bien en el azúcar. Entonces, después lo que podemos hacer es ir incorporando los sólidos, ir batiendo para que la mezcla quede perfecta. Vamos a poner esto aquí, vamos a poner esto en el centro, vamos a dejar un ratito el CMC y vamos a pasar a mezclar la leche en polvo descremada y vamos a poner la dextrosa. Muy bien, aquí ya tenemos incorporados los primeros sólidos dentro de la mezcla. Vamos a poner esto aquí así, un poquito mejor organizado para que se vea bien. Y ahora lo que vamos a hacer es que vamos a batir. Vamos a tratar de homogeneizar esto lo mejor que podamos. Como ustedes pueden ver, hay que buscar con la espátula de darle así a los bordes para que no quede ningún grumo. Y tratar de mover buscando el fondo con el agitador, con el batidor de mano. Una vez que esto está más o menos bien integrado, que lo podemos ver, lo que vamos a hacer es que vamos a pasar a incorporar poco a poco con un batidor de mano, en este caso el CMC. Después, una vez que lo tenemos bien hecho con el azúcar y el CMC, se ve claramente que está bien incorporado. Entonces, de esa manera sí, vamos a pasar a darle la última batida. Muchas veces poner la máquina,
dificulta un poco, por eso yo hago este tipo de proceso, ¿no? Bueno, ustedes ya están viendo más o menos cómo va tomando la viscosidad. Fue fácil, no se hicieron grumos visibles, pero siempre tenemos que tener esa forma de darle a la mezcla esa seguridad, de estar bien seguro de lo que estamos haciendo. Entonces, una vez que terminamos de hacer esto, entonces sí, le damos unos 2 minutitos de batida, ¿sí? Ya regresamos. Bueno, muy bien, entonces ya terminamos de darle esos 2 minutos de batida, estamos bien seguros de que no ha quedado ningún tipo de grumo. Hay un paso que es importante para mí, que marca una diferencia, que es lo que vamos a hacer una vez que tenemos preparado el líquido, sea la cantidad que sea. En este caso hicimos 1 litro, pero puede ser 5 litros, 10 litros, lo vamos a tapar y lo vamos a poner a madurar de 4 a 6 horas. ¿Para qué? Para que todos los sedimentos de este producto que acabamos de hacer entre líquidos y sólidos queden en perfectas condiciones. ¿Por qué? Porque se van a ir asentando los más gruesos, los que no se disolvieron bien, y se van a ir hidratando en el fondo del balde. Este proceso es importantísimo porque marca la diferencia. Muchos negocios tienen la premura de estar corriendo, se han quedado sin base y hacen esto directamente a la máquina. Bueno, después puede haber un producto desbalanceado. Siempre es importante hacer este proceso. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer ahora? Vamos a ir de 4 a 6 horas al refrigerador para que esta mezcla descanse, que bajen los sedimentos, que todos los ingredientes se hidraten bien, y luego le damos la última batida y ahí sí pasamos a la máquina. Así que nos vemos en un ratito nada más. Bueno, muy bien. Van a escuchar un poquito de ruido, pero bueno, es normal, la máquina está trabajando. Recién acaba de traer la mezcla, la pusimos, estuvo un ratito fabricándose. Acá he cortado la bolsita para poner en unos conitos. Y bueno, vamos a mostrar básicamente cómo queda la textura. Vamos a sacar un poquito de lado para que ustedes vean cómo queda la base. Muy bien, bueno, como ustedes pueden ver, ha quedado de maravilla. Lo hice sin el tipo estrellado para que puedan ver cómo queda, cómo se sostiene. La textura es bien cremosa. Tiene la particularidad de que entre la combinación de la sacarosa y la dextrosa hacen un cuerpo de un dulzor excelente. Ustedes la van a poder probar, balancearla. Y parte de mis recomendaciones es importante que sepan que esta base es neutra. Ustedes la pueden utilizar con, digamos, salsas, con frutas secas, como estuvimos hablando al principio del video, y también puedan ponerle la fruta fresca que ustedes quieran. Aquí en mi canal Sandro Piccioni Coaching vamos a estar enseñando varias cosas. Ustedes han comprado quizás un paquete, quizás un combo de varias. Esta es la primera oportunidad de tener algo que tiene estas características, que se comporta así. Es muy rica, muy cremosa, y le pueden dar unos detalles a las personas, amigos y familiares que estén con ustedes. Si quieren hacerla, le pueden agregar, hacerla tipo chantilly, le pueden agregar una cucharadita de miel, y si ustedes quieren darle algún toque personal, como algún granito de café instantáneo, lo que ustedes quieran para darle un sabor extra, un sabor especial. Así que bueno, esto ha sido todo en esta receta. Espero que realmente les haya gustado,
que vean el comportamiento que tiene y lo rica que es. Es una verdadera delicia. Así que, bueno, eso ha sido todo por hoy en este video. Espero que les haya gustado. Así que, como siempre les digo, no se olviden de mi último ingrediente, que es el amor. Y nos vemos en la siguiente receta. Muchísimas gracias.